Лыах көттө, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго тыыннарын уһатар, сайыннарар оонньуу. Биһиэхэ наада от күөх өҥнөөх картон, 15 да 9, ыраас лиис, кыптыый, фломастер, боростуой харандаас. Картонкабытын кэбирдэх гына кырыйабыт. Үтүө күнүн төрөппүттэр, бүгүн биһиги уһун тыыны сайыннарыахпыт, сөпкө тыынарга үөрэниэхпит. Биһиэхэ наада бу оҥорбут сэбирдэхпит. Картонкабытыттан маннык сэбирдэх оҥоробут. Уонна бу кыччыгый хартыыҥкалар. Ыраас лиспитигэр фломастерынан маннык дьэрэкээн хартыыналары уруһуйдуубут уонна көтүтэргэ сөптөөх буоларын курдук төгүрүк гына кырыйталыыбыт. Хартыыҥкаларбыт көтөр предметтэр буолуохтаахтар. Оҕобутугар этэбит: бастаан муннубутунан салгыны эҕэрийэбит, испит шарик курдук үллэр, илиибитинэн тутан олороммут биһиги хонтуруоллуубут, шарик курдук үллүбүтүн кэнниттэн биһиги оҕобут айаҕынан салгыны үрүөхтээх. Дьэрэ билигин буоллаҕына биһиги ып-ыраах ып-ыраах бабочканы көтүтүөхпүт диибит. Оҕобут салгыны муннутунан эҕэрийэр, иһэ үллэр уонна күүскэ-күүскэ бабочканы көтүтэр. Маладьыас! Ыппыраах көттө дии бабочкабыт уулунна баран түстэ. Онтон биһиги сахсырганы көтүтүөхпүт. Эмиэ оннук курдук хонтуруоллуубут, сөпкө тыынарбытын, муннубутунан салгыны эҕэрийэбит, испит үллэр уонна бытаан-бытааннык үрэбит. Вот, маладьыас! Онтон биһиги билигин сөмөлүөтү көтүтүөхпүт. Муннубутунан салгыны эҕэрийдибит уонна испит үлүннэ, айахпытынан үрдүбүт. Маладьыас! Ханнык предмет ыраах түстэ? Сөмөлүөт! Сөмөлүөт хотто! Браво, сөмөлүөт диибит. Болҕомтоҕут иһин махтал!